Selanjutnya adalah membuat ventilasi menggunakan filtrik bisa di kita edit kalau kita buka tambah lalu kita tambahkan di akhir adalah 30 di 28 sampai titik biru simpan ini setelah disimpan semuanya teman-teman dikunci di web tab start masukkan nama setelah itu kita masuk ke sini baru mantap sini 808 dan
set positif, positif, langkah berikutnya adalah menambahkan kerja selesai. Kita gunakan 10 paket offline atur kita pembukaan di itu kita bisa kita gunakan magnet di sini ada L1 D1 D2 dan D3. Itu kita untuk mulai memanggil pahat dengan aplikasi tinggal masukkan di terus